Assam ako non ephong BJP haivek la. Pi apotlo putangte BJP atum keklem kedam mepik hangjang pu lake rat chini, keduk kelak atum chini, kadokave chini. Laso ajoine si pini Doctor Himanta Biswa Sarma Chief Minister manvekji. Lapen Diphu LA, Bokajan LA, Rongkhang LA, Howraghat LA, lapen Amri LA, BJP pen ketoidun abangphu an ke lake ongdung avote pensi haiji. Lapen Doctor Tuliram Ronghang ke CEM Karbi Anglong Autonomous Council, non Rongkhang MLA ke lake huge margin ongdung avote pensi record si lake haiji. Ne lake pudaklo ne, pini pudaklo. Ako Congress a president pen, District Congress a president pen puhai putangte punot. Tuliram Ronghang remdetji pu puhai pute punot. Neli guarantee piji lake. Neli political career pensi ne chi-resign ji. Jongsi Doctor Tuliram Ronghang remlo putangte, Longpho ta netum BJP atum remdetlo putangte, ne masi political career pensi ne resignation chipiji. EM kali, MAC pensi chi-resign ji. Ne lapu-an si confidence do. Assam ke lake confirm lo, clean sweep pensi itum haiji. Thank you, sir.